Ha piv 'vo war-lerc'h Claude ? Piv 'vo war-lerc'h ? War-lerc'h, war-lerc'h, war-lerc'h François Ricou. Ah. Bon allez. Allez, demp dezhi neuze, ya ya. Evit ur wech n'on ket deuet evit farsal rak an istor-mañ zo gwir. 'Vel eus lâret Claude da gentañ tout, me a oa bet o kistignañ dre ur wenodenn ha ma kadoù gontan. Felle doulle ma dastum anezhi, lakaet anezhi em godell. Met ur godell 'oa toull, 'oa kouezhet gontan 'ba poull. Met eüruzamant ur c'hwil-derv 'oa tremenet, lakaat anezhi, dastum anezhi. Ha diaes anezhi din. Gwechall a oa gwechall ya. Bremañ zo pell pell zo e oa ur paotr anvet Louis Morvan o chom koste koste Uzel aze, Stroll Tremel. Ha eñ eñ zo ur gwaz hañ, ah ya, ur paotr sirius hag pak ha start aze, hag ul labourer kwa. Fe 'oa tec'hel tamm menaj. Da gentañ e oa ket bras-bras-bras mes ket fe laboure laboure mat hag poaniañ a rae. Karet bep bloaz dape prenañ un tamm douar ouzhpenn. Ha fe 'benn fin kont neuze oa un tamm mat menaj bras menaj bras 'oa gantañ ya ya. Met te e oa ouf me 'oan ket. 50 devezh pe 60 devezh se d'ar c'houlz-se e oa tamm mat douar kwa. Ha neuze evel-just na saout laezh, saout laezh oh ya eo eo vat kwa. Hag a roe laezh hardi hag koaven dru aze hag amann dezhi. Ha fe da werzhañ anezhe goude da marc'hajoù. Ar mor 'nije ivez hag 'vez chañs anezhañ tapout e ka mor mor lart ordin ha fe 'vez-se 'na savet e chouk. Met peogwir e oa ur sakre labour labour eo evel ur marc'h kwa. Dezhe da labourat, n'eo ket eus gêr kaze. Mann evit marc'hajoù pe traoù evel-se, foarioù. Hend-all pa vije ret dornañ fe he, met sirius 'oa, ne vez ket, ne vez ket takenn ebet. Ne vutune ket ivez, me n'on ket pe oa ur paotr fin pe bra, met vutune ket ivez. Ha fe peogwir sortie ket fe 'Oa chom c'hoazh paotr yaouank, n'a ket kar c'hwenenn ebet da blijout dezhañ. Ha da c'houlz-se e oa ket le bonheur dans le pré pe meur a bloaz aze. Ha fe e oa ket deut un da c'houll anezhañ ya. Ha ha fe bloavezhioù 'tremene, bloavezhioù 'tremene. Ha fe goût a rit, n'eo ket war kosaat met valad 'ni kwa. Ha ya. Ha fe 'benn fin kont 'Oa e laoskit drein he chaosonoù, krog da vont da vall, ha tamm bihan a-raok mont 'ba c'haset, fe na goulenn gant e villiard dont da welet anezhañ, rak ar villiard 'na memes tra, Louis anv evel-just. Ha fe na lâr dezhañ bon 'mezañ, me 'ay poent din mont deus amañ. N'int ket pell ken mat, met tout an traoù zo amañ 'vo dit. O fe Louis neuze 'oa stad ennañ evel-just, met boped 've gant respet evit Iberon a lâre oh te zo un den solut ha kalet aze, te n'out ket war log c'hoazh, nann nann nann, te 'chomo ganeomp tamm bihan c'hoazh. Met fededoulle, bed a-dro hag an Ankou a sko, ha fe 'oa paket paourkaezh Louis. Aet bev, marvet. Ha fe neuze 'oa bet gwraet un interamant 'wel zo gleet evel-just. Prenet un min bez un ker hardi. Ha fe gwraet an traoù 'wel 'oa sañset kwa. Ha fe goude 'oa deuet da Villiard da chom 'ba ma menaj neuze. Ha fe da gentañ fe 'vije soñjet 'ba 'ba an tonton neuze. 'Ba ar paeron a fe bep noz vatezh vatezh kozh 'oa aze a fe hi 'lere 'raok koan un tamm pater bennaket kwa a fe 'vije soñjet 'barzh ul Louis kozh kwa. Met fe tamm-ha-tamm ni yaouank fe 'oa bet lakaet ni gwaze aze n'a ket aet da labourat kement-se a fe he da riboulat ha d'ober foarioù ha da lonkañ arc'hant a-velem. Ha fe e oa ket gwall sirius kwa. Ha fe tremenet an overenn dek kentañ bloaz, ha fe e oan bet tout kwa. Gwenn traoù a oa sañset. Ha goude e vez paeron aze e oa bet ankouaet kwa. Met boped, peogwir emañ an hollzen o tostaat, degouezh an hollzen aze bloaz-se, oan aet diouzh beure d'an overenn. Me o soñjal e-barzh familh Louis kwa, pas 'barzh paeron tamm ebet. Ha pa oan aet en-dro, ur vatezh da lâret dezhe, ma drol eo emei, amañ 'mei 'boe a-raok e chom sac'h an horloj, na ket war-raok ken an horloj, chomet eo 'ba memes eur aze, eizh eur. Hag e bon, doue neuze 'tez dam-nak te kont e-barzh kwa. Fe Louis aze deus sellet hag hag ha koulskoude e oa un horolaj un horolaj kaer aze bet kizellet aze gant bleunioù hag delioù ha ya ya skultet brav abominapl kwa, fe na koust ket hag se e oa un dra bennaket a galite ha n'a ket c'hwitet betek-henn. Pe gomprenet ket an dud kwa. Pe neuze me Louis e voen mont da glask Christianter. Christianter a oa paotr an horolaj, an horloger. Ha fe hennezh ouie sañset dresañ an traoù-se. Ha fe galvet oa bet, deuet oa da welet, sellet 'na, taston 'na, divont 'na, ioul 'na, admont anezhi. Met an horolaj n'eo ket war-raok bepred. Ha fe 'm eus aon he bout. Nann, n'houll ket mont war-raok. Ez eo me ar mekanikoù-se zo wel an dud a-wezhioù fe d'an tu-hont da vont war-raok. Bon. Fe biskoazh kement-all. Ha fe goude, pa oa eur ebet 'ba 'n ti ken, he an traoù a-dreuz kwa, ouie ket an dud da bet a oa ret mont da labourat, da bet a oa ret dont da debriñ mern, da c'hadvern, ha ya, n'eo ket re an traoù. Ha fe nozvezh, N'on ket brav tremen 'ba penn e vatezh da soñjal ma 'mei lâromp tamm patero aze evit evit da dud Louis met evit da baeron aze Louis tamm zo 'maomp ket soñj ennañ met e vije mat lâret un tamm pater un Ave Maria pe un dra bennaket. Ah ya me Villiers Louis hein ya gwir eo pell zo 'maomp ket kaozeet deus deus ma deus ma verenn Louis ya gwir eo ya ya. Ha fe on aet tout war veno daoulin ha krog da bateratiñ aze. Me ho salud Mari leun a c'hras. Ha kenkent tud o gaezh, int o klevet klik, klik, klik. An holl a oa deuet en-dro oh ur burzhud abominapl hein Ba ya. Aboe mat en-dro boped ma vez derc'het da bediñ evit paeron Louis. Gant-se, gwelet a rit, gwelloc'h eo soñjal war ar re gozh ha mont evit da sul war o bezioù da netañ anezhe ha da lakaat toull ar fleur dezhe. Lost beg war an draezhenn, achu eo ma c'hontad. Lost beg war an boud glas, ma 'mije gouvezet 'mije lâret c'hoazh.